Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Phuloni BJP Mondol atum pen chepatur piponsi International Yoga Day Borsing Ronghang Auditorium Hall along padopon. Vosik niphai 21 All India Bharat angkangpi International Yoga Day 2025 aningkan apharman pachetongdunsi Borsing Ronghang Auditorium Hall along padoponlo. Lasonsi KAAC CEM kapinkhat atengsi pini Phuloni BJP Mondol atum pen chepatur piponsi social workers Sangpi Sabina Teronpi VDC Chairman man kedo atum chetongdunsi International Yoga Day padoponlo. Bangso along Yoga for One Earth, One Health pu athepi enponsi yoga keklem pen PPC methang ale kelong ma pu labangso alamthe instructor mate thanbangpi Doctor Rengmirso Ronghangpi lapen Sami Malin Kropi atum pen than pachinidun. Bangso ajaimek along man kedo atum Phuloni BJP Mondol President Bimol Kro, VDC Chairman Dhoni Ronghang, abarim KAAC EM Khonsing Rongpi, social worker Sangpi Sabina Teronpi lapen ongdung man kedo atum chetongdun. News Desk Report, Karbi Anglong News. Kechengsi hak World International Yoga Day nanglitum aphan mane nangke-wish lo, Happy International Yoga Day. Laso aphi neli ning ingsampiklo pini lason Yoga Day la mane ladak ke-celebrate anke nelitum ladak mane participant ladak mane ladak nangke session nangkehidun long anke nanglitum aphan ladak kadokave aphan ta kethan long, neli ingsampiklo anke lason session mane yoga ke kaiketa ke-practice ji aphan ilitum abang body nangke ili health ta make sense po, ipran e-ok thai ta thak mesen po, lasi laso a-habit nangke ilitum inculcate nangji, laso initiative ke-en apot neli ning ingsampiklo anke moning ta puthot laso program along neli mane nang-participate dun longji mane nangthandunji aphansi mane ke-hope lo anke thank you. Nilip Karbi Rong Asar Amei atum pen Chokihola Town Committee keseng along chedondun thekthe puta pachinipon. Tangte non alanglitum pen alamthe le arjupon sena. News Desk Report, Karbi Anglong News. Karbi Rong Asar Amei pen Karbi Anglong arat aphan, lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan, lapen ke Karbi Anglong arat do-an atum aphan, aphrangsi nelitum Nilip Karbi Rong Asar Amei pen kardom pipijirlo, kardom. Lasi pini jasemet nelitum Nilip Karbi Rong Asar Amei pen labangso press release mate press meet kangni pon nangkok alamthe aputhak ke lo. Ladak nelitum Nilip Karbi Rong Asar Amei pen, lapen ke Karbi Rong Asar Amei pen, nelitum rong rup keduk kesung chechinisi, nelitum rong rup kachingthurji aphan, lapen mekar mithur atum aphan cherap thekji aphan pura nelitum akemang akachesong non ningkan 80 soselo, ningkan 10 ta kepleng thupo. Laso pen ajoksi nelitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang kehai pen sitame nelitum aphan aphong aphong alongtin amei along sitame lamchak nangpilo, nelitum akemang ason Traditional Village Development Council mate thihek pen TVDC nangpechun pipo. 2026 aningkan April achiklo pen lo tangte labangso kemang nelitum aphan nang-implement pipo pu alamchak nangpilo. Tame non nelitum pini labangso press meet kangni nangkok alamthe aputhak abang ke lalo. Nelitum Nilip ahavar, dak Chokihola ahavar jasemet, ladak rong 44 sose arong nelitum do, ladak arong asar pen chenglok mekar mithur atum sitame non aning keduk asonse dolo. Alanglitum lapu-an aning karong, je moning aningkan, 2026 aningkan pen abangke rong rup kachingthurji aphan, mekar mithur atum keduk kesung pen jokpo pu ning cheparong, ning chepathe, non ladak Chokihola town nangsengpo, la nangbi pen ajok ladak arong amekar don rawat atum an sitame ladak aning keduk, ning ke-oi si dolo. Lasi jasemet pini labangso press meet along pen nelitum kapachini kangtung ke lalo, ladak 44 arong sose arong asar pen chenglo, ladak arat do-an atum sitame non labangso town committee along abangke nelitum chedon un thekthe pu pensi dak aning ke-oi aning kepung pensi pini labangso press meet chepaklang. Lapusi ladak nelitum along do, ladak arong 44 arong sose arong asar atum pini labangso amei along chetongdun, labangso press meet along alangtum tame aning ke-oi, aning keduk, aning kepung alam alangtum pen sitame ningje ponji. Lasi alangtum pen le ilitum jasemet alangtum akemang akar-i ason non itum Vothatlangso along ta pini Yoga Day katalon pon. Vosik niphai 21 arni ke Somindar adangpi along sitame International Yoga Day pu katalon along pachetongdunsi bangso along okpran kemesenji aphan pura pini arni Yoga Day arni hokponlo. Sonsi Nijang Karbi Anglong lakhai isi Duar Amla constituency keparlo Vothatlangso Serdihun aklam along pini yoga keklem pen pedoponlo. Bangso yoga keklempon lake monit atum a-ok apran sitame mesen angthek chelongpon. Lasonsi pini Yoga Day katalonpon pedoponlo. Bangso Yoga Day keklempon along aron kethanpon lake Sumi Teronpi ahin pensi aron ateng pen thanpon. Bangso yoga keklempon along kepatirpipon lake Krida Bharati West Karbi Anglong and Ekal Abhiyan Semson Sing Ingti College lapen Borpathar Girls ME School alanglitum ahin pen patirpiponsi bangso yoga mesen pen klemponlo. Lapen bangso along kachetongpon Semson Sing Ingti College Principal Dr. Biswajit Roy, KAAC Taxation Advisory Board Chairman Lipson Bey lapen kethe keding atum nangchetongdun pen ardi pidunsi mesen pen pachunpo. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Karbi Anglong News. International Yoga Day pini dak Serdihun aklam along Kriya Bharati, Ekal Abhiyan, Semson Sing Ingti College, Borpathar Girls School, ME School, pen chenglok, kumalan dak aksara pen pini dak International Yoga Day dolo, mesen pen pachunponlo. Yoga itum aphan kenangsot, itum yoga pran kemesenji aphan, yoga kori pen itum keso ke-un lake joklo. Laso awareness lo, lapen pini dak isi a-message mang lo, itum Karbi ba Karbi Anglong arat atum dak pen message dolo, labang ke itum Anglong lapen dak yoga pini dak dolong. Nangkethan abang ke Sumi Teronpi Guwahati pensi dak alangli, alang dak choro, lapen dak Kriya Bharati, Ekal Abhiyan, lapen dak school thana chera pepalang, mesen pen choro. Pangti Kro arong along ICDS asahem pamuringsang. Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Pangti Kro arong along kedo ICDS asahem pamuringsang. Kedamtang penang an aningkan aphrang tongmon kethe ahut bangso asahem hingnodundak pen non pu anta government hoi pen repairing asai klemponpelang. Nilip MAC Pobitro Rongpi aphan ta pinpur alo pidunlo. Bangso asahem repairing ponji aphan ke sita non pu anta MAC Rongpi achangho pen thang alam theta avelang pusi Pangti Kro arong asar pen thanpon. Osomar atum aphan lo kethan ta bang ahem alongsi class ta pedopon nangkoklo puta GB pen than pachinipon. Bangso asahem along ICDS worker inut do lapen helper inut do pusi thanpon. MAC aphan bangso asahem un-an pen keprap pen repairing asai nangkeklempiji aphan ta alanglitum pen kachiningri pedopon. Nilip pen Philip Tisso, Karbi Anglong News. Pen ke ningjeponji ke lalo. Kedamtang ningkan hini thom aphrang pen sita dak ilitum kachinghon MAC aphan ilitum chiningrilo. Laso ahem nangkeklemponji aphansi alangliphan chiningrilo. Lasi alangli ta nangchechakdunlo. Lasi non ningkan thom par-etlo sita labangso ahem non anta labangso nangklemklelang. Ante nangli rong along lapuson isi keprekjek mate phere meme lapuson hem ban ason cheplangdet. Nangli kachetheklong ateng pen kopisi pu ingtunglo? Laso abang ke nelitum, neli ahin pen puji abang ke chelangno daklo. Nelitum methang arong rup along lapuson kedokok ke. Seta nelitum rong pen seta chingvaibomlo, don mekar pen, kosonsi keklem ponji, kopusi ilitum keklem ponji ma pusi nelitum chingvai ponbom. Lasi jongsi ilitum kachinghon MAC aphan non la choningri thupo, alangli pen jongsi nangklem pipe pen nelitum rong pen seta non mekar pen seta keklem ponji aphansi nelitum chesik ponbom. Tangte non la jasemet labangso isi ICDS center along isi workers atum doji, labangso workers atum non mat lo thanbom mate pine keron ponbom lapuson doji, labangso alangtum keklem ponbom mate lo than ponbom, konatsi kethanlo labangso hem lapu-an phere men pin pen kedokok ke? Laso non mat ke nelitum dak bon mekar dak rong isi alongsi nelitum non mat ahem heno avedetlo pusi, along kaprek bang ahemsi nelitum chingki pensi labangso ICDS osomar aphan non mat pathan ponbom. Tangte labangso hem la ting pin ne vak-etlo, labangso hem hengno pinlo. Nangli kachini ateng pen kopi aningkan si labangso hem lapuson kotona ke kedolonglo? Mate repairing lapuson aphan anta thangnat nangkeklemji aphan sorkar pen avelang ma? Avelang, non mat ke neli mo pen ta ningjelo, mane itum kachinghon MAC aphansi labangso aputhak choningrilo. Lasi alangli nangchechaklo seta non ningkan thom phli an ke par thu-etlo seta labangso hem non mat nang-ot-etlo. Labangso ICDS center along workers lapen helper doji, latum amen thanpo ik tha. Rebecca Hansepi lapen Tado Ingtipi. Alangtum thanlo ke dei. Isi manghumeme lapen prekjak abirta langpon ik tha. Gorompani Ingnam Raikom Saikhi asaihem adunghet chap arong ingbodet. Karbi Anglong lapen Golaghat District adui Gorompani along kedamtang Vosik niphai 15 aningve chap arong kangbodet lake manghumeme alam binong. Atheke methang asaihem adunghet kosonsi ketheklongledetlo lapen lake manghumeme chinam. Bangso aputhak KATSSA hamphang asong pensi adim aklong an paledamsi Ingnam Raikom Saikhi atum asai kachiklem pamemedet ajok Siloni Jan atum aphan pinrempon. Tangte alanglitum pen alamthe angton pen arjupon ik tha. Ahin pen thanpon tha dak Gorompani Ingnam Raikom Saikhi office adunghet la chap arong kangbodet aputhak thanpon tha. To, pini dak media korte atum aphan chorolo, nanglitum nangkahumripo. Si nelitum pini KATSSA hamphang asong pen ladak nangkahumri nangkok aputhak lahenlo. Kedamtang Hungbar aningve pusi nelitum non birta longponlo, ladak Silonijan a-range keparlo dak Gorompani border along ladak Ingnam Raikom Saikhi atum alangtum quarter thengno malo lapu apang anasi alangtum tharlon phli an bak achu kansi do ladak thengpi chap arong erong inghudet pu lapusonsi nelitum birta longlo lapen pini nelitum dak spot nelitum nangpale pen nelitum mek hini pen nelitum thekpon longlo. Lake nelitum le kapachobei ba kapahanja pu kalilo lapen ladak thengpi arong kangbochok kopusonsi ladak chap arong la-an athengpi arong kethe kopusonsi kangbochok ma. Labang ke nelitum Forest Department atum aphan nelitum arju ingtungduk athe ladak lake machine pen le kali hand swing pensi kerok tahai. Sitame ladak labangso thengpi ke lake dak forest atum asai, forest aiki atum quarter pen dak tharlon phli an bak si do, dak 20-30 meter an bak si do. Laso distance. Lasi la-an tame dak forest asaikhi atum duty dolo puvoiphit tame alam theklongle pusi alangtum kechekrong. Lasi labang ke nelitum kepudam kangtung abang ke dak forest asaikhi atum pen kacherap ave pute labangso thengpi inghupon thekthe. Lake highway tame nangtum non ta thekpon longji, ladak highway pen le lang nam ta dak ke tharlon kep bak ba tharlon pho bak si doji. Lasi labangso aputhak kadokave Karbi Anglong arat atum ba lapen dak itum kachini nangji kenangsot lalo. Department atum pensi lapuson kanghu kanghi along kacherapdun dokok pute hala inglong along alangtum on duty kedam along hadak kenep rep pen mute ladak methang ahem thikkup along athengpi kosonsi alangtum kechojor panghudet ma. Lake nelitum kechojor panghu pusi koi nangkok pu lake. Lake rat aphan public aphan koi thai ave lake, ladak komatlo ladak a-range ke nelitum chini lake isep kehai, Pranab Teron kehai. Alangli duty kacheklem lo ma kacheklem klem ma. Lasi alangli jongsi duty cheklem thekthe pulote alangli labangso a forest a department alangli labangso ranger arpu pen alang che-un. Alangli labangso akam jongsi alangli che-handle thekthe, alangli hem thik ko pen jongsi thengpi panghu pon longre pulote alangli methang asaguri pen che-un. Lasi nelitum kejong nang mangtung. Lasi kadokave ta chini nangji, nanglitum pini thekpon longji ladak kehelo wing kali, lasi nelitum kepu dam kangtung abang ke dak kacherapdun ave, forest atum pen kacherapdun abang ave pulote dak kanghu ponji a chance ta ave, lasi nelitum latum department atum aphan condemn lo, alanglitum methang a duty cheklem thekthe apot, lasi prapjin pen alangtum aphan ladak Pranab Teron akehai aphan ladak pen terek pon nangji, la alangli duty ladak akam asai angdeng cheklem thekthe, lapen laso angbong ladak laso aningve, laso hongbar aningve along ladak jitu dak quarter dak Gorompani a beat in charge along ladak akehai alanglitum dak duty kedo atum bang phli pho do pu, si alanglitum tame duty do pulote ladak ahem thik kup along dak thengpi kekrep ke arong bahari thengpi, arbak bak do athengpi dak kekrep ke asek arjulongji. Alangtum nangchethan re, kopiloma ladak machine arki there, lapen tomon arve there, laso aningve amat nelitum thang agom ta longde, mek jangklip pusi nelitum aphan nangthan. Si mek jangklip pulote dak duty ma lo kadopo. Lapen ladak ke mek jangklip seta dak ke thengpi krep krum pulote dak arjulongji. Machine arki tame dak arjulongji. Dak theklongji, nopak pen kethum aban ta do. Nopak pen kethum pulote lake arki ingreng plokji. Lasi labang ke kanghu binong, lake forest atum pen kacherap binong. Lasi labang ke nelitum kachiningri kangtung lake Karbi Anglong Council keja atum tame alangtum aphan prapjin pen labangso aputhak action en pon nangji, lapen alangtum aphan labangso sakuri pen alangtum aphan than ponvek nangji pusi nelitum KASA hamphang asong pen chiningri ponlo. Jirpo Chingri Music Society atum pen paturpi ponsi World Music Day katalon pon. Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri constituency keparlo Umswai tovar krongthom kachetok along niphai 21 Vosik achiklo porphai pho malom pen Amri Jirpo Chingri Music Society atum ahin pen paturpi ponsi pining pen ingdeng kethom an alanglitum ahin pen World Music Day talon dunlo. Sonsi Amri Jirpo Chingri Music Society amaiphu John Raikom Hanse lapen kongchunbang Sarkiri Lekthe atum ahin pen jalin ponsi Amri ahavar along jasemet music anatthu aning kedok ariso ejang atum aphan kachepate avarsai sitame piponlo. Sonsi pirthe angkangpi along monit atum anuttin pusitame ning ke-oi ning karong lapuson sitame do. Bonta isi music pen ajoine nangli ning ke-oi sitame nangparong un lapen nangli ning karong sitame ning nangpo-oi lak ta thek. Somindar adangpi along sitame World Music Day katalon pon bom asonsi Amri Jirpo Chingri Music Society atum pen sitame aningkanvang talon dunbom vangbomsi pining an ningkan kethom kejok talon ponlo. Sonsi alanglitum ahin pen nangkethandun atengke jasemet dak Amri ahavar along kethurmi a-ove atum aphan music anat paprang kejaponji mate kejapon thekji aphansi kabor-ipon. Lapen nelitum ason thakthak music anatthu ansose Amri ahavar along riso ejang atum ta pathekpon pen asong kaprek kaprek alongri along an sitame music anatthu kepaledun thekji aphansi alanglitum pen bor-iponlo pusi nangchethandun. Amri pen Hemari Bongrung report, Karbi Anglong News. Pining nelitum Jirpo Chingri Music Society pen chepate abangsi ladak nelitum World Music Day talon ponlo. Lasi non ladak katalon along nelitum jasemet kemang dam nelitum phong pen nelitum invited artist angke athe dak local atum aphan kapachingthurji pusi nelitum penang bor-i pon pen local atum ta nelitum aphrangson Amri Music Fest anghaba hala Amri Transcend lahai kebi pon pen local atum chingthur-ulo. Lasonsi nelitum theklong, lasonsi paningve ke nelitum local atum aphansi mainly platform. Music Day non ako nelitum confirm vet lang. Lasonsi tame aningkanvang ta chingthur pon chek chek lasonsi chethek ponlo. Lasonsi paningve le kota lasonsi klem ponlo. Lasi mo non iphrang kevangji ason ta lasonsi klem pon bompo, lasi rat atum ta nangchipudunpo pusi nelitum ningthek ponlo. Kethurmi a-ove atum aphan a-message kepi ingtung lake. Kethurmi a-ove atum Amri along abang music anatthu abang kom-o lang ason, chingthur thelang ason, athe isi main abang ke mo pen pu, kipu asonsi platform abang avedet. Lasi non nelitum platform kedo pen abang chingthur chet chet asonsi thek pon longlo, lasi non nelitum ahin pen main Jirpo Chingri Music Society ahin pen kipudamji abang ke nanglitum nangchejok non, lapen nangklemdunnon, lapen nangchepatedunnon, lasonsi chingthurpon si roi nangsi nelitum pipon lo.